الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Салам-маршалла ду массо а махкахошка. Вайна ма-хаъара, дукха йолчу меттигашкахь а, пачхьалкхашкахь а, вай Франци чохь а Делан хӀусамаш а, маьждигаш къевлина ду. Делахь а, маьждигаш дӀакъевлина дара аьлла ца Ӏаш а, вешан Ӏамал-Ӏибадатан гахь вай галдойла дац, иншааллахӀ. Дала Къуръан чохь ма-боххура: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Вовшийн дагадоуьйтуш хуьлийла шу, и вовшийн дагадаийтаро бусулбачу нахана, ийман диллинчу нахана пайда хуьлу боху. Дала мукъалахь, иштта хӀокхунах вайна пайда хилар са а тесна, Къуръан аятан гондахьа дуьйцур ду вай. Дера дуккха а адам холчохь ду, сингаттамахь ду. ТӀаккха тӀейогӀуш йолчу хенан чохь муха хӀун нисвар те бохуш сагатдеш нах бу. Оцу къинхетаме АллахӀе доьху вай, уммат, Мухьаммад уммат тӀера къинош цийний, вай яр сингаттам, бала дӀа а айбар. Уггаре хьалхарниг АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». АллахӀан тасбихь деш, хастам беш хуьлийла хьо боху. АллахӀан сужда динчарех хуьлийла хьо. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьо велла дӀаваллалц, хьо кхоьллинчу Далла Ӏибадат дойла ахь боху. Шеко яц, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна нийса некъ, хьалхарниг шен дош, Къуръан, шолгӀаниг а масална вайна ваийтина элча Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна, и хиларца, и ялсаманаш чу гоьдуш болуш болу некъ хиларца. ТӀаккха вешан карахь йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат дӀакхехьа дезаш ду вай вешан дахарехь. ХӀунда аьлча кхечу аятехь вайна масалца гойту: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين». Ахь ала боху: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Баккъалла а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала амар деш ду иза, ахь ала: баккъалла а сан ламаз, ас хьокхуш долуш долу урс, сан дахар, сан валар Ӏаламаш кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа ду. Ткъа дерриге а вай вешан дахарра, вешан ницкъ кхочу барамехьа, веш дӀадовллалц, хӀокху дуьнен чуьра дӀадовллалца АллахӀан Ӏибадат деш чекхдовла дезаш ду вай. «حتى يأتيك اليقين» бохуш долчун маьӀна, аль-якъин бохуш долчун маьӀна, قال سالم بن عبد الله بن عمر: «اليقين هنا هو الموت». Якъин бохуш дерг, иза кхузахь мовт, валар ду боху. Цуьнан маьӀнас. ТӀаккха عن أم علاء, عن أم علاء бохуш ю шуна, цхьа зуда ю иза. Цо дийцина ду иза. قالت: طارت لنا عثمان بن مظعون. Ӏусман бин МазӀун бохуш волу цхьа стаг дӀакхелхинчу хенахь, цуьнан цӀийнан да хилла, цуьнан гергарчу наха хилла иза, валлаху аӀлам. ДӀакхелхинчу хенахь, и дӀа а ваьлла, и марчо а хьарчийна, и кечам бечу хенахь, иза меттехь вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, чу веара боху. Оцу Умму Ӏала дуьйцуш ерг. Ша элира боху: «قلت: رحمة الله عليك يا أبا سائب، فشهادتي عليك لقد أكرمك الله». Делан къинхетам бу-кх хьох хилларг, лелларг. Сан тоьшалла ду-кх тахана, Дала хьо вазина хиларца а, Дала хьох къинхетам бина хиларца, хьо декъала хиларца аьлла бохуш маьӀна ду. قال صلى الله عليه وسلم: «وما يدريك؟» Хьуна хӀун хаьа аьлла-кх, элчано хезаш волуш, элчано аьлла-кх, хьуна хӀун хаьа и декъала хилла ца хилла аьлла. «قلت: لا أدري والله». Ца хаьа шена-м делахь, аьлчи, элчано, Делан салам хуьлда цунна, элира боху: «أما هو فقد جاءه اليقين». Окху меттехь баккъалла а иза-м дӀакхелхина и боху, иза велла. إني لأرجو له الخير من الله. Баккъалла а ас АллахӀе доьху цунна диканиг. والله ما أدري وأنا رسول الله يفعل بي ولا بكم. ВаллахӀи, суна хаа ма ца хаьа, аьлла Элчано, Делан салам хуьлда цунна, ша Делан элча волушехь а, шех хӀун хир ду а, иштта шух хир хӀун хир ду а ма ца хаийтина шена аьлла. ТӀаккха цигахь а Элчано, Делан салам хуьлда цунна, Къуръан хьадала ду аятан тӀехь. فقوله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Делан омра ма дуй, Элчане, Делан салам хуьлда цунна, хьо велла дӀаваллалц Ӏибадат, АллахӀана Ӏибадат, и хьо кхоьллинчу Далла Ӏибадат де бохуш ду нах. أي اعبد يا محمد ربك حتى يأتيك الموت الذي أنت موقن به. АллахӀан Ӏибадат дойла ахь, цуьнан тафсирехь билгалдоккхуш ду Ӏелимнаха. АллахӀан Ӏибадат дойла ахь, хьо велла дӀаваллалц, хьо лийга хиларца а, цунна тӀехь чӀагӀвелла волуш. قال القرطبي, Къуртубис аьлла: والمراد استمرار العبادة مدة حياته. Цигахь лаьаш дерг шен дахарехь, шен дахарехь ша велла дӀаваллалц Ӏибадат дан дезаш хиларца маьӀна гойтуш ду цуьнан. كما قال عبد الصالح. Дикачу стага ма-баххара бохуш дерг хӀокху меттехь Ӏийса-пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Шена, шен кхоьллинчу АллахӀа весет дира, ламаз дар, закат дар, со дийна мел ву. Ша дийна мел ву, шена Дала весет динера боху, ламаз дар, закат далар, ша дийна мел ву. ХӀокху аятехь ала лаьаш дерг, шен дахарехь Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша велла дӀаваллалц омра дина аьлла-кх шена. И тӀаккха бусалба стаг шен дахарехь Ӏамал-Ӏибадатангехь чекхвала везаш ву. ТӀаккха Ӏамал-Ӏибадат шен ницкъ кхочу барамехь, шен ницкъ кхочу барамехь. Масала, ламаз хьалоцу вай. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шега хаттар дича, عن عمران بن حصين, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина ду-кх иза, иштта могуш воцуш, цомгуш вара ша аьлла, ламаз шена муха дан деза аьлча, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, فقال: صل قائما. Хьайн ламаз лаьтташ де аьлла. فإن لم تستطع فقاعدا. Хьо лаьтташ хьайга ца далахь, хиъна Ӏаш де аьлла. فإن لم تستطع فعلى جنب. Хьо хиъна Ӏаш хьайга ца далахь, агӀон тӀехь де аьлла. ТӀаккха цигахь лаьаш дерг хӀора шен ницкъ кхочу барамехь шен Ӏамал-Ӏибадатангехь хила везаш ву хӀора бусалба стаг. АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, ахь чу вирззина, чу ваьлла, тӀетаьӀӀана шовкъ еана ахь цкъа еш йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадаталла дукха дезаш ду хьуна, ахь хьо хьайн дахарехь хада ца ходуьйтуш, дийнахь, масала, цхьа суннат бен хьо деш вацахь, Ӏуьйранца ламазехь долчу хенахь, Ӏуьйра ламазан хьалха деш долу ши суннат ракаӀат, ши ракаӀат суннат хьо дуьтуш вацахь, я буьйсанна дӀавижале цхьа витар цхьа ракаӀат дина, хьо буьйсанна дӀавижале цхьа ракаӀат хьо деш велахь, иза даиман еш йолуш йолу Ӏамалш ю уьш. Хьоьга ялур йолуш ю уьш, атта Ӏамалш ю уьш, кӀезиг Ӏамалш ю уьш, амма хьо велла дӀаваллалц хьоьцийний, вирд аьлла, ахь цхьа вирд а дина, тӀелаьцна йолуш йолу, кӀезиг йолуш йолу Ӏамалш ю уьш. Ахь дийнахь 100 ла илаха иллаллахӀ алар, 100 субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим алар, ахь дуьнен чохь хьо вахарехь, хьайн дахарехь даиман еш йолуш йолу Ӏамал АллахӀана дукха езаш ю. Ӏаиша дийцина ду: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дийцина аьлла: Далла уггаре дукха езаш йолуш йолу Ӏамал даиман хедаш йоцуш дӀайоьдуш йолуш йолу Ӏамалш ю боху. Далла дукха езаш йолу Ӏамал, ахь хада ца еш, даиман еш йолуш йолу Ӏамал ю боху. Нававис оцу хьадисан маьӀнагахь далийна ду. Цигахь ала лаьаш дерг, имам Нававис боху: إن القليل الدائم خير من الكثير المنقطع. Ахь даиман еш йолуш йолу кӀезиг Ӏамал дикох ю хьуна боху, ахь цхьана дийнахь, цхьана хенан чохь яа йина, хьо хаьдна Ӏачул а. ХӀунда аьлча ахь кӀезиг еш йолуш йолу Ӏамало хьуна даиман АллахӀ даг чохь латто, хьан ийман суй латтабо цо, даиман ахь еш ю ахь Ӏамал. КӀезиг бен яцахь а, хӀунда аьлча хӀора дийнахь ахь, масала, пхи ламаз до, оцу пхи ламазций, и пхи ламаз хенаш йоцуш хьо лелачохь ахь тасбихьаш деш ву хьо, масала. Иштта суннат Ӏамалш еш ву хьо, АллахӀ субхьанаху ва таӀала дукха дезаш ду хьуна, ахь шена тӀедиллина фарзал тӀехдаьккхина ахь еш йолуш йолу суннат Ӏамал, ахь тӀедиллина деш долуш долу фарз ламазал дукха дезаш ву хьуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча ахь шена фарз дина хууш, ахь цунах кхера а кхоьруш, хьайн ялсамани чу даха дог долуш, ойла а йолуш, хьайна ялсамани йоьхуш, и фарз ламаз деш ву хьо, амма ахь тӀехъяьккхина еш йолуш йолу суннат Ӏамал хьо кхоьллинчу АллахӀана дукхах еза хьуна, ахь шена тӀедиллина долуш, ахь ша хьуна тӀедиллина долуш долу фарзал а. ХӀунда аьлча ахь даггара хьайн ийман латтош, хьайн АллахӀ субхьанаху ва таӀала дагахь лелавеш, и дагахь латтавеш, виц ца веш деш ю и кӀезиг Ӏамалш, и суннат Ӏамалш. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша хьехо ма-веззара АллахӀ хьехинчарех дойла вай, даза ма-деззара элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан суннат тӀаьхьадаьржачарех дойла вай, хила ма-деззара матта тӀера доцуш, даг чуьра хьал бусулбанаш дойла вай. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай дӀабевллачарна гечдойла, дарбан хӀусамашкахь болчарна дарба дойла, набахтехь берш цӀа берзабойла.